Calon Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda mengunjungi wan bersilaturahmi dengan akademisi wan guru besar Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin. Kedatangan pasangan calon wakil Wali Kota Banjarmasin Musafa Jakir ini untuk meminta masukan wan pesan moral dalam membenahi Banjarmasin jika nantinya terpilih dalam Pilwali tahun 2020. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Calon Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda mengunjungi wan bersilaturahmi dengan akademisi wan guru besar Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin, Profesor Malkianus Paul Lambuti, MS. Kedatangan mantan Ketua wan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ke kediaman Profesor Malkianus Paul Lambut, MS, di Jalan Cendrawasih, Banjarmasin Barat disambut dengan penuh kegembiraan. Apalagi kedatangan pasangan calon wakil Wali Kota Banjarmasin Musafa Zakir ini untuk meminta masukan wan peran moral dalam membenahi Banjarmasin jika nantinya terpilih dalam Pilwali tahun 2020. Siapa tadi yang saya batakun pamali paling? Jadi kita menyimpan tata krama Banjar. Nah, saya batakun, sasirangan ini apa? Apa sasirangan kita? Ini dahulu kada bisa dijual. Ini untuk orang nang sakit. Jadi sasirangan itu caranya kain itu dipelintir lalu diikat supaya nang segala roh jahat tu tasalah jalan, sirang inya. Itu. Dalam kesempatan ini, Profesor Malkianus Paul Lambut, MS, jua mengajak Hajah Ananda untuk melihat koleksi buku-buku di perpustakaan nang berada di dalam rumahnya. Hati orang Banjar. Ini semua sudah saya baca. Ini ada dalam lima bahasa ini. Indonesia, Belanda. Akademisi wan guru besar ULM Banjarmasin, Profesor Malkianus Paul Lambut, MS, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, bila kondisi sungai di Banjarmasin sangat memprihatinkan. MP Lambut menegaskan, di Belanda jika ada ratik sebuting aja di sungai, maka ributnya luar biasa. Wan media pun memberitakannya, sehingga pemerintah Belanda sangat konsen menjaga sungai sebagai sebuah masa depan. Menurut MP Lambut, kelestarian sungai sangatlah penting untuk dijaga, karena di sungai ada kehidupan wan sungai bisa menghidupi umat manusia. Sehingga siapapun nantinya pemimpin Banjarmasin harus mempunyai niat wan kemauan besar menyelamatkan sungai nang wayahini kondisinya sudah sangat memprihatinkan. Karena bila kada segera diperbaiki, maka 15 tahun ke depan, ujar MP Lambut, kondisi sungai semakin hancur wan akan lahir generasi cacat karena rusaknya alam. Apa yang ada pada, itulah yang diwariskan kepada kita. Itulah bumi dan air yang diwariskan kepada kita. Dan kita nih hidup di sini. Nah, kalau kita tidak bisa menggunakannya, jadi apa kita? Coba. Kita sekarang mengembangkan semua ilmu dari luar. Mana ilmu kita? Jadi itu babulik menjadi diri sendiri. Jadi saya berharap sekali ada generasi muda yang bangun. Bangun. Calon Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda menyatakan banyak masukan yang diberikan wan seberataannya sudah dicatat satu persatu. Sedangkan pesan nang paling ditekankan adalah membenahi sungai di Banjarmasin agar nang kaya dahulu lagi. Runner up 1 Putri Indonesia tahun 2006 ini menegaskan, jika dipercaya memimpin Banjarmasin, maka sungai akan mendapat prioritas besar untuk dibenahi. Misalnya ikam terpilih jar sidin jadi wali kota, tugas ikam tuh akan sangat berat. Tapi jar sidin, yakinilah bahwa kalau niat ikam baik, insya Allah leluhur akan merestui jar sidin. Dan ikam harus terus berjuang, apa, kalau jadi wali kota untuk mengembalikan hati orang Banjar itu. Dulu jar sidin di kota Banjarmasin ini sungai bersih, kemudian kerakatan, kemudian keamanan. Andak aja jar sidin di Alalak itu atau di satu daerah tuh ibaratnya barang yang penting, buliki lagi sebulan itu tidak akan hilang. Nah, itu tuh tidak ada lagi di kota Banjarmasin. Jadi tugas ulun kalau terpilih jar sidin kembalikan hati orang Banjar itu tidak akan mudah jar sidin, tapi dengan restu leluhur insya Allah akan bisa. Kalau sungai sendiri di Banjarmasin saat ini menurut pian apa? Tarik napas, hembuskan. Jadi lo memang slogan kita tuh lah ibaratnya kan kota sungai lah, kota sungai tercantik di Indonesia. Kalau bagi ulun slogannya sudah baik, Tinggal bagaimana caranya kita betul-betul mewujudkannya. Mewujudkannya itu bujur-bujur dilaksanakan dalam program. Tidak, kita kada kekurangan orang pintar di Kota Banjarmasin ini. Kita banyak sumber daya, sumber daya manusia, kita banyak universitas bergengsi, kita banyak apa orang-orang yang mumpuni. Tapi bagaimana caranya kita libatkan buhannya itu berataan. Jadi tadi kan Prof sudah bepadah bahwa setuju dengan kayuh baimbai, tapi baimbainya tuh harus sama tujuannya. Jangan sama-sama mengayuh, sebuting ke kiri, sebuting ke kanan, sebuting muka, sebuting belakang, akhirnya kada satu, akhirnya terpecah. Nah, jadi kayapa caranya kalau jadi pemimpin itu bujur-bujur mengarahkan kayuhnya tuh nah ke arah yang sama. Jadi tujuannya lakas sampai. Sementara itu, pembenahan sungai merupakan salah satu komitmen calon wali kota Banjarmasin Hajah Ananda bersama calon wakil wali kota Banjarmasin Mustafa Zakir jika dipercaya warga memimpin Banjarmasin.